I tīmata kē te huarahi whakamahu mamae i waenga i a Tame Wiremu me ngā tamariki pakeke a Waipeke Tūpaea i ngā marama ki muri. I reira a Te Karere i te tūtakitanga tuatahi o ēnei whānau. He tūtakitanga hei whakatau i ngā mamae o tētahi ki tētahi atu. Thank you for meeting me at the airport. Tēnā koe, Joseph. I really appreciate this. Koa tuku ngākau kua tā mai koe i roto i tēnei āhuatanga. I come to you with love in my heart. Kia ora koe, Joseph. Okay, thank you. Tēnei rā tino uaua ngā toimahatanga i roto te kōpāpai mō tātou. Engari, te hokinga mai o tēnei o tō tātou a Joseph mai a Te Waipounamu, e tino harikoa au. Tana kaha ki te haere tinana mai ki te tūtaki i tēnei kaupapa. Ā, kore kau e tū atu ki tērā kōrero. Ko Joseph Tupaia te tama a Waipeke Tupaia me tona wahine tuatahi. Nō tērā marama i tae mai ia ki Tāmaki Makaurau ki te tautoko i a Tame Wiremu, te kaiwhakahaere o te umanga o Wiremu Asphalt. I, I speak for also my elder sister Rebecca Tupaia that uh, we hold no misgivings towards the, the company and to the parties involved uh, due to it being an unforeseen accident. Hīkoi tahi ai a Joseph rātou ko tana tuahine ko Tame ki te Kōti ā-Rohe o Manukau. Ko te tikanga koinei te rā e puta ai te whiu ki runga i te umanga. I tua atu i tērā, ko te wawata, ka hikina ngā taumahatanga. E hangaia e piriti pea hikoi ki te rā taha. E tēnei wā, kāre hikoi te rā taha i runga te piriti, e noho pūmau ki tēnei taha. E te toimahatanga, tērā mea katoa. Nei rā te whānau o Marsh Peihopa, tērā atu o ngā tangata i mate. Kei te ngau tonu te mamae i a rātou, engari e whakaae ana rātou, koinei te wā hei whakatika i te mamae. It's a great loss for me and my children. So something good must come out of this. Ko te pōhiri a te heamana o te marae o Manurewa, kia hoki atu ngā whānau katoa ki reira, whakatau ai i ngā mamae, whakarite ai hoki i te huarahi anga whakamua. Kua ea te wāhi ki tērā whānau, engari he whakapae kei runga tonu i te kaitaraiwa o te waka, a Dion Rīwhi Williams. I tēnei wā kāore a Williams i te whakaae ki ngā whakapae. Hei te paunga o tēnei marama ka tū ia ki mua i te Kōti ā-Rohe o Manukau. Ka rawe Irina, tena rawa atu ra koe mo ena whakamarama.